Jamás adoptaría a un chango. Amigos, ayer pude ver Primate y wow, está súper bien hecha. Tiene momentos de estrés y tensión constantes, de esos que te dejan con el cuerpo rígido en la butaca. Y la verdad es que el mono sí me dio mucho miedo. Tiene buenos jumpscares y luego tiene unas tomas donde realmente se ve tenebroso. Además, hay kills bárbaras, pero bárbaras de verdad, súper gráficas, bien logradas y nada normales. Y lo mejor es que no solo vive del gore, todo esto viene acompañado de una buena historia, lo que hace que la peli funcione todavía mejor. Así que si te gustan las películas de terror y gore, Primate es para ti. Corran a verla ya en cines y luego me dicen si ustedes sí adoptarían a un chango, porque yo definitivamente no. Corran a ver Primate que ya está en cines.